Sige. Walang ano. Dali, soli ko mga tayo. Baka sabihin nila. Baka mamatay. Oo nga eh. Mga bata, mag-blow din yan. Mamaya mo na isoli. Mamaya na ako. Oo nga, mamaya mo na isulit. Soli mo eh. Sige, picturean. Ang mga bisita. Yung mga bisita ng bata. Mga bisitang bata. Daddy will Daddy will blow the candle. Uy, naka-apak yung anak. Ubuhin yan. For daddy. Sing ah. Daddy's 1 year old. Yan. 1 year old. 1 year? Kita ko pa rin di masyado makita yung ano. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Blow the candles. Mag-wish mo na ako. Mag-wish ka muna. May the good Lord bless you. May the good Lord. Blow the candle, bebe. Come, bebe. Lexi. I want to blow you. Lexi, bilis. Wow! Very good! Kuya, si Alex Eros naman daw. One muna. 1, 2, 3. Kainin niya na. Kaya na. Hatiin mo na. Grabe, no? Nag-blow lang. Ganyan talaga yan. Ito pa yung chicken. Ito nga. Ito na. Nilinis ko na to. Kayo. Hindi, ikaw mag-slice.